Гьанже хадуб цо дагьабго къокъ абун бицине бокьун буго къурбан хъвеялда хурхунги. Щайгурелъул, къурбан хъвей цо дида халлъана гӀадамаз, цо кӀвар гьечӀого, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалама суннат бугин абун цо толеб къагӀида бихьана дида. Дица гьадин абиялъе гӀиллаги буго, цо дагьал церегӀан къояз хабар ккараб мехалъ исана къурбан бугищин абун, дие данде щвараб жаваб букӀана, рокъоб гьанги бугила, исана хвечӀого тезе ракӀалда букӀанила абун. Гьанже дица абила, гьан бугел чагӀазха хъвезе кколеб. Къурбан хъвезе бихьизабун буго рес бугел чагӀазе. Гъодинаб цо бичӀчӀи гьечӀолъиялъ букӀунеб батила гъодинаб пикри, цинги гъоб сагӀат мукӀурлъана, гъоб тӀаде босана гъоз къурбан хъвезе. Къурбан хъвей нилъер мазгьабалда муаккадаб суннат ккола, ай кӀвар цӀикӀкӀараб суннат ккола гьеб. ТӀадаб гьечӀо, жиго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадаб букӀананигиха, щайгурелъул чанго масъала буго, жал аварагасда хӀукму хасал. Масалалъе, зухӀаялъул как бай, гьединго цинги къурбан хъвей, тагьажжуд бай, витру бай, сивак бахъи, гьел жал рукӀана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, тӀадал жал, амма умматалда тӀад гьабичӀел. Цинги гьединго цоги-цоги мазгьабалда, мисалалъе, Абу ХӀанифа мазгьабалда къурбан хъвей тӀадаб буго. Ну, шартӀал руго гъолъие, гъо чи росулъ шагьаралда вугев чи вукӀинха сапаралда гьечӀого ва гьединго гъосул ресалъул рахъалъ закат бахъулеб къадаралде боцӀи щварав чи вугонани, Абу ХӀанифа мазгьабалда къурбан хъвезе тӀадаб буго. Гьединлъидал гьев кӀудияв имам Абу ХӀанифадасул, гьесул хилафалъа рахъун, нилъееги къурбан хъвезе цинги кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъер шафигӀиязул мазгьабалда бугеб жо буго, къурбан хъвезе суннаталъун букӀизе кканани чиясе шартӀ буго, гъоб къурбан яги къурбаналъе, къурбан босизе жинца кьолеб гӀарац тӀокӀаб букӀин, жиндиеги, жинца хьихьизе кколел чагӀазеги ва гъоз ретӀизе кколеб гъоб сезоналъул партал, гьелдасанги тӀокӀаб жиндир боцӀи рокъоб бугев чиясе гӀидалъул къоялъги, жеги лъабго къоялъгиха. Гьеле гьев чиясе цин кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб къурбан хъвей. Ва бищунгоги доб гӀидалъул къоялъ гьарулел гӀамалазул хирияб гӀамалги гьеб къурбан хъвей буго. Доба как бай букӀунаха, такбир бачин букӀуна, цинги цоги садакъа гьаби букӀуна, кинаб батананиги бищунги хирияб гӀамал гӀидалъул къоялъ буго къурбан хъвей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم». Адамил лъимералъ инсанас гьабичӀо доб къурбаналъул къоялъ гӀамал жиб Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб гьеб би биччай гӀадин, ай къурбан хъвей гӀадинаб. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها». Къиямасеб къо нужеца хъураб къурбан бачӀинзе бугила. Жиндир лъурдулгун, жиндир расгун, жиндир малъалгун. «وإن الدم لا يقع من الله بمكان», хӀакълъун нужеца хъураб гьаб къурбаналъул би цин ракьалде тӀинкӀилалде. ГьедигӀанги хехго ракьалде тӀинкӀилалде нужее уже Аллагьасул разилъи щун букӀунила абун. «فأطيبوا بها نفسا», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьеб къурбан хъолеб мехалъ, къурбан хъвей ракӀ-ракӀалъ. ГӀадамаз хъолеб буго, хъвечӀого гӀеларо. Цинги дица гьанибе гӀарац хъвезабизе кколеб буго, цо букӀунарищ духъа цо бахъулеб гӀадин. Гъодин гьечӀого ракӀ-ракӀалъ хъве нужеца къурбан, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго тӀаса бищун лъикӀабги хъве нужеца къурбан. Щайгурелъул аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإنها على الصراط مطاياكم». Нужеца хъураб къурбан къиямасеб къоялъ нуж жинда тӀаде рекӀун сират бахъизе бугеб хӀайван бугила гьеб. Къуватаб бугони гьеб хӀайван, цинги черх бугеб бугонани, гьебмаха чорхолъ цӀураб кьарияб бугонани, гъолъ бигьаго бахъила гьав сират. Гъоле гъодинаб къагӀидалъ нужецаги къурбан тӀаса бищун тӀокӀаб, ну, гъолъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабазха цӀикӀкӀун багьа кьураб. Гьединго ахир гьабун, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا». Жиндие ресги бугев къурбан хъвезе, жинца къурбанги хъвечӀев, гьев чи нижер какде вачӀунге абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай гӀидалъул къоялъ какде вачӀунгейила гьев. Ресги букӀун къурбан хъвечӀого тарав чи. Гьале гьаб хӀадисалдасан босун, доб Абу ХӀанифаца, Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз буго къурбан хъвей тӀадаблъун гьабураб, щайгурелъул аварагас хӀинкъи кьолеб буго, ресги букӀун къурбан хъвечӀев чи какде вачӀунгейила абун. Гъодинаб хӀинкъи кьезе рес букӀунарила тӀадаб жо тарав чиясе гурого. Элъ гьаз гьаб хӀадис босулеб буго тӀалъиялъе. Ай, гъолъул магӀнаха цинги гьев ресги букӀун къарумлъун, жинца къурбан хъвечӀого чӀарав чи, гьев чи гӀидалъул какде вачӀине мустахӀикъав чи гурила гьев. Аварагас гъодинаб цинги гъосе хӀинкъи кьолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул къарумлъиялъухъ. Цин гъосие гьеб гӀидалъул какда гьабулеб дугӀаги гъоба букӀунеб рохелги гъосие щвечӀого букӀине. Элъ, диналъул вацал, цинги гӀамал гьабе, гӀамал гьабе. Аллагьас жакъа нилъ ресалда тун руго. Гьеб тараб ресалъухъ Аллагьасе шукруги гьабун, къурбан хъвезе гӀамал гьабе, Аллагьас къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.